Li vinn get mwa, redwir. Hein? Sa langaz ki li koze ek mwa, li tous mo leker. Hein? Dir nou bann vre patriot, nou bizin sov nou pei. Ramgoolam enn pouritir, pe pouri pei la. Pei pe koule, nou bizin sov pei la, nou ena enn mision. Fer remake, e remake inn existe pre pandan 2 an. E remake ti pran enn lafors extraordiner. Ramgoolam, li kone si ti ena sa miting konbien mil la Port Louis. E ou ti pou ena enn lafoul ki zame Port Louis inn kone. Li fer tou pou touf sa. Touy sa, napa les fer. Miting 1er Me. Beranze pa pou fer miting 1er Me, kisannla ki anons sa? Alor, Paul Beranze dir nou bizin netway pei. Nou bizin debaras pei de sa pouritir Navin Ramgoolam la, so rezim ki pouri. Azordi, li finn asosie li ek sa pouritir la mem. Misie vinn bofrer. E azordi, to pe fer eloz pou sa Premie Minis la. Azordi, kan ou tann so bann dimoun, ena kouma Steve Obeegadoo, ena Bhagwan, Alan Ganoo, zot dir, "Oh, sa Premie Minis la, li mem meyer." Hein? Dir, nou fer antier konfians dan li. Bizin dimann zot kan zot ti pe vini sak merkredi akot mwa, ti pe fer reynion, ki langaz zot ti pe koz kont sa Premie Minis la, kont sa rezim travayis la? Ki zot ti pe dir ki nou bizin trouv bann stratezi pou balie zot enn fwa pou tout, pou amenn vre sanzman dan sa pei la? Azordi, kisannla inn torpiy remake? Kisannla inn anpes sa vre sanzman la vini? Paul Beranze la. Pou so lintere personel. Me mwa, mo krwar ena plis ki sa ladan. Mo deza dir li, mo pa pou dir plis ki sa, me si zame mo pe revinn Premie Minis, lerla pou ena lanket. Pa pou ena zis kont Navin Ramgoolam. Pou ena kont li osi. Kont li osi pou ena. Lerla nou pou konn laverite. Pou mwa, pa selman lintere personel li oule vinn Premie Minis pou 5 an toutswit, me osi, li enn kestion, sakenn pe dir so kamarad, "Sov mwa, mo sov twa." Ala seki inn arive, se sa ki prime plis. Se sa ki prime plis. Sirtou enn Paul Beranze, avek tou so lexperyans, otan dane dan politik, fer voltfas sa kalite la. Me li pa realize kouma li diskredite, kouma li vinn inpopiler, ki manier bann militan koltar pe zour li, dir nepli fer konfians dan li. E sa boug la, si mo ti inn ekout li an 82, me nou pei ti fini. Li ti pou amenn nou instal enn rezim kominis dan sa pei la, ki mo ti reziste a tou pri. Answit, sa bann dimoun ki ti krwar avegleman dan tou kondision ki IMF, World Bank ti inpoze lor nou pou eliminn le welfare state, pou pa ena nanye gratis dan sa pei la. Azordi, Ramgoolam vinn koze, li dir Jugnauth, si li vini, li pou redwir ou pansion. Jugnauth an 82, kan pei ti fayit, pa inn redwir ou pansion, e bann vie dimoun ena krwar dan li. Bizin explik dimoun la. Kan an 82, mo vini, pei ti fayit, foutou pa ti ena lakes vid. Mo pa inn redwir ou pansion, azordi mo pou vinn redwir ou pansion. E otan bann ane ki mo ti Premie Minis, nou ti redwir pansion, okontrer, ti kontigne ogmante. Azordi, li fer bann vie dimoun al fer piknik dan bann sant rekreasion. Me bann vie dimoun la, bizin fer zot rapel. Sant rekreasion, kisannla so linisiativ sa? Se mwa ki kree premie sant rekreasion. Li vre ki li osi, apre, li'nn kre enn, sipa kote Pointe-aux-Piments, sipa kote. Me nou pa vinn fer krwar ki kouma dir tou sa, se li. Se li. E azordi, mo poz souvan lakestion, Ramgoolam, montre mwa enn sel sekter ekonomik ki li'nn kree dan sa pei la, ki pe kree anplwa, ki pe ogmant nou lekonomi, nou resours dan sa pei la. Mwa ki redonn lavi nou tourism, nou lindistri textil, mo'nn kree Port Franc, mo'nn kree sekter finans, offshore, tou sa. E finalman, Cyber City. Ki manier li ti pe kritik mwa? Li ti pe dir lelefan blan. Hein? Lelefan blan, li ti pe dir enn fardo, li pou enn fardo lor lekonomi. Li pe dir, mo pe fer sa expre, enn piez pou zot, parski zot kone mo pa pou la, zot ki pou la. Parski kan mo pa ti la, lerla inn inogir Cyber Tower, apel Premie Minis Lenn, dan so diskour obliz li mete ki se enn proze de Premie Minis sa. Navin Ramgoolam. Enn foser, enn manter, koumsa. E li abitie koz manti sa. Li abitie koz manti. Parey, kan li donn transpor gratwi, li dir, kan li ti eli kom Premie Minis, li ti vinn pran so let dan mo biro. Mo ti dir li, napa al delavan ek transpor gratwi. Me li enn move foser, li enn move manter, parski tou dimoun kone kan li ti eli an 2005. Ki manier li ti imilie mwa, li ti fer mwa vinn dan plas piblik pou fer pret serman, fer so dimoun zour mwa, insilte mwa. Li bliye sa. Answit, li pa ti pe vinn redwir ditou. Li ti pe dir dan miting, tou sa, lev pake ale. Dimoun bliye sa. Parski li dir li ti vinn pran let. Me zame li ti vinn pran let. Let mo ti anvoy li par dispatch. E se nek inpe plis ki enn an apre ki li koumans koz ek mwa, rekonsilie ek mwa, koumans vinn redwir. Manter la, be kan li ti vinn redwir sa? Move foser, move manter. Alor, sa bann kalite dimoun la, alor li ena dimoun ankor krwar. Ankor krwar zot. Ou kone finalman, an 83, mo kase ek MMM, nou al form MSM, se lor zafer eliminasion welfare state. Ou bizin rapel, ena bann kolez ti koumans ferme, parski ti pou bizin retir ledikasion gratis. Ti pou retir lasante gratis. Ti bizin retir sibsid lor nouritir. E mo gagn move problem ek Bérenger, li ti minis de finans, li oule toutswit, kouma nou pran, retir sibsid. E mo dir li, nou, nou finn fer kanpagn, nou finn blam gouvernman, nou dir ena par milie dimoun pa pe fouti fer de repa par zour. Aster la ou tir sibsid enn sel kou, be ki pou ariv sa bann dimoun? Pou krev de fin. Me Bérenger dir ou, nou pena lot swa. Li dir, IMF, World Bank pa pou ed nou. Nou bizin aksepte tou bann kondision. Mo dir li, pa de kestion. Erezman, mo ti ena kamarad Kader Bhayat, ki ti minis de komers. Mo'nn koz ek li, mo'nn explik li, mo'nn konvink li, li finn siport mwa, e nou dir pa de kestion. E mo'nn koz ek IMF, World Bank apre, an 83, ler nou fini kase, mo reform gouvernman, mo dir World Bank pena, World Bank, IMF pena sime pou nou aksepte ou bann kondision. Mo ti dir zot, si ou insiste, ou vomie fout lekan ale, nou tonbe, nou pou relev par noumem. E kan mo ti dir zot, donn mwa 3 an, si dan 3 an mo pa sanz sitiasion pou lemeyer, mo ava infliz bann kondision pli pir, mo pou aksepte. Finalman, nou aksepte, nou fer konsesion, nou dir, ok, carry on, nou gete dan 3 an. E dan 3 an, mo inn preske regle tou problem pei. Me aster la osi, mo inn sorti. Mo pa inn sorti pou mo lintere, mwa. Mo pena nanye a gagne. Mo inn sorti pou sov ou, pou sov pei la. Pou sov zenerasion ki pe vini. Paul Bérenger inn kapitile. Paul Bérenger inn trair. Paul Bérenger inn vann nou. Paul Bérenger pe get so prop lintere. Azordi li pe asosie li ek pouritir. Eski li pou kapav? Li pou koumans netwaye Ramgoolam? Ou trouv enn Bérenger pou kapav netwaye Ramgoolam? Ah, les mo fini dir ou. Ramgoolam pou antrenn li a koutpie, apre li pou anvoy li deor. Se Ramgoolam, se pa Jugnauth. Ramgoolam, kontrer a mwa, enn gran kouyoner, enn gran foser, enn gran manter. Tou move kalite ki ou kapav ena, li ena li. Azordi, Ramgoolam ek Bérenger pe koz 60-0. Zot pou dekouyone. Kan ou fer politik, ou pa vinn lager pou ou prop lintere. Ou bizin lager pou pei la, ou bizin lager pou pep la, parski ou bizin fer ou pei vinn dign d'enn pei kot li fer bon viv. E se sa nou mision, nou kont lor ou, e mwa, mo ena konfians ki nou pou arive.